d Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq, ur ttuɣ ara tamacahut-is, yeḥka-d, yenna-ak asmi as-nehder, ixdem-asen dders ɣef lǧihad f ttawra, i wigad ara iḥarben Fransa. Yenna-ak walaɣ ulac, d acu leslaḥ, d acu, ulac, la tejriba, wala lxibra, wala ttedrib. Yenna-ak ẓriɣ Fransa teǧhed, tesɛa leslaḥ, tesɛa kulci. Yenna-ak as-qqareɣ deg wul-iw, d wigi ara yessufɣen Fransa. Yenna-ak asmi kfiɣ dders, nniɣ-as win yesɛan asteqsi ad d-isteqsi. Akken cfiɣ, yenna-ak nnan-as a ɛemmi Ɛli, ila yiwen deg-sen d ameqqran dinna, ahat yewweḍ 70 sna, Allahu aɛlam. Nnan-as a ɛemmi Ɛli, efk-d kečč asteqsi. Amek i yesteqsa Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq? Yenna-yas a Ccix, qbel ttawra bac ad nekcem lǧennet yewɛer. Ilaq ad neẓẓal, ilaq ad nuẓum, ilaq ad nɛeccer, u ya Rebbi. Ini-as walakin tura fehmeɣ belli bac ad nekcem lǧennet yeshel. Lmeɛna-yas ad nettiri ɣer Fransa. Ma nenɣa-tt, akken i yixir. Ma tenɣa-yaɣ, ad nekcem lǧennet. Lmeɛna-yas abrid lǧennet, raccourci, yeshel. Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq acu d-yenna? Yenna-ak awal-agi ixdem-iyi, ibeddel-iyi akk nnefsiya-inu. Yenna-ak nniɣ-as, ziɣ nneṣr ur yettili ara mačči s leslaḥ, s tmekḥelt, neɣ, la, la. Lmuhim sɛu nniya, ssexdem acu yellan ifassen-ik, walukan d aẓru, walukan d aɛekkaz, النصر من عند الله. Yenna-ak awal n ɛemmi Ɛli-agi, yefka-yi-d afud, yefka-yi-d lǧehd, yessefhem-iyi belli d Ṛebbi i ineṣren. Dɣa yenna-ak mmektaɣ-d akk layat anda Ṛebbi subḥanu mi d-ibder nneṣr, icudd-it ar ɣur-s. Matalan, Ṛebbi yenna-d: إذا جاء نصر الله والفتح. نصر الله. Meɛna d Ṛebbi subḥanu i ineṣren. Immekta-d laya nniḍen: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إلى آخر الآية في سورة الفتح، الآية 40. زيد، كذلك، daɣ mi d-yenna Ṛebbi subḥanu: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم وما النصر إلا من عند الله. Yenna-ak di lleḥḍa-agi تغيرت مشاعري وعلمت بأن الله هو الذي سينصرنا. Walakin nekkni تكفي نية الجهاد, wa nessexdem acu mi nezmer akken i xedmen ttewwar-nneɣ, ccɛeb-nneɣ. Ṛebbi yefka-d nneṣr i tmurt n Lezzayer, walakin tamurt n Lezzayer d lamana gar ifassen-nneɣ, ilaq ad tt-neḥrez. Ad yerḥem Ṛebbi ccuhada akken ma llan. Ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ad ten-yerḥem Ṛebbi برحمته الواسعة. Ad ten-yeǧɛel Ṛebbi إن شاء الله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Akk ccɛeb-nneɣ, wigad akk yemmuten, wigad lmujahidin ixedmen, iffɣen في سبيل الله, ad iqbel Ṛebbi lǧihad-nsen, إن شاء الله. Ad iǧɛel Ṛebbi في ميزان الحسنات-nsen. Wa ad iḥfeḍ Ṛebbi tamurt n Lezzayer من كل سوء. Wa ad iḥfeḍ Ṛebbi tamurt n Lezzayer من كل بلاء. Wa ad ifk Ṛebbi ccfa i imuḍan. Wa ad irḥem Ṛebbi lmeytin akken ma llan. Kunwi aytmaten akken ma tellam, ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser. Ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser. Ad ken-yefk Ṛebbi talaba n sser. Ad ken-yefk Ṛebbi talaba n sser. إن شاء الله ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.